Os y ffai chi, wel mae dîm Nadolig yn prysur agosau erbyn hyn a fi'n nifar yn gwneud y daith adra ar gyfer y Nadolig yn ystod gyda'r nos nos y fory. Ar ôl diwrnod sych i'r anhelaeth, mi fydd i bendant yn troi'n lyb iawn a gwyntog iawn gyda'r nos, felly pwyll ar y ffyrdd. Ond gyntaf mi fydd na lawn yn cyrraedd ni dros nos heno, diolch i'r ffrintiau yma y gwyntoedd hefyd yn gryfhau dros nos, sychach yn ystod y dydd fory, ond dyma ni'r ffrint achlidol fydd yn dod â glaw trwm gwyntoedd cryfion erbyn gyda'r nos nos y fory, ond y clirion sydyn felly eto erbyn ddisadwn, mi ddylai fod yn diwrnod sych ar y cyfan. Ond nôl â ni at heno i ddechrau, mae'r glaw na di dechrau cyffwrdd ar hana o'r de, mi fydd y glaw yma yn lledu fyny tu ar gogledd ddwyrain, y drwm ar bydiau dros nos, y gwyntoedd hefyd yn cryfhau, yn hyrddio hyd at yw hanner can milltir yr awr ar hyd a fordir y de, ond mi fydd hi noson hynod o fwyn. Felly peth cyntaf o'r fory, mi fydd y glaw yna parhau glirio fyny tu ar gogledd, felly erbyn y prynhawn ar y cyfan, mi fydd hi'n sych yn brafiach na heddiw hefyd, y gwyntoedd yn gymhedrol a'r tymheredd fory i'w chlawr cyfartaledd arferol yn rhyw ddeuddag gradd Celsius. Ond gyda'r nos nos y fory tu a 5-6 o'r gloch, mi fydd y glaw yna yn cyrraedd o'r gorllewin. Dyma'r darlun am 7 o'r gloch nos y fory, mi fydd o'n drwm i'r nifer helaeth ohona ni yn wyntog hefyd, felly fel o'n i sôn, pwyll ar y ffyrdd. Ond yn newyddion dad i, mi fydd y glaw yn clirio'n eitha sydyn, felly dros nos ac erbyn yr oriau man, mi fydd hi'n sych ar y cyfan yr awyr yn clirio, y gwyntoedd hefyd yn gostegu ac eto yn noson fwyn. Felly dydd Sadwrn ddim yn rhy ddrwg o gwbl, amball gawod yn bosib tua'r de, ond mi fydd hi'n sych yn nifer helaeth, rhai cyfnodau braf, y gwynt y gymhedrodd dydd Sadwrn, a'r tymheredd yn cyrraedd rhywun ar ddeg ar ei ucha, mwy o law i'r de, ddydd Sul. Nosweth dda.